Haino hai phung kaham norokno ang lamsogo ani vlog o. Ang tini hingka hingke muya chakhwi songwi tongo iko. Obo o jaga o hingka hingke chichiri tongo, thepung bwchlwi tongo, muya tongo, obo mix khe chakhwi song tongo. Hingke haidi norokno ang tini chwng bo jaga o thanai norok nai tongdi, chwng family dol khlaiwi chwng kaisa jaga thanai. Norokno aro sokhe ang sanai. Phano norok chwraisa jora twi nai tongdi. Phaidi khe chwng finally chwng kaisa jaga thana nai tonglaio. Family kaisa no dara tei dara ni dol chwng tinjon partnership khe chwng kaisa jaga thalainai. Abo ang norokno sanai tabukno. Abo agi bo ang thangkha do o jaga o. Hwnkhe tabuk to norok to jotono sai mano, muyani jora. Bolongo joto borok thanglaio, mane muya season hwnkha hwnkhe hachwk rogo mwkhwtwng thakhwtwng kholainai rok hwnkhe jotono muchungya diba na kosto phano, hai hwnkhe chwng tini thanglainai norok nai tongdi. Finally chwng sok paikha guys, dara song kai ayang bike parking khaina thango. Bwrwi naithok naithok rok naidi chini hojak haima jaga. Ang bo nono kwrwi no han tong bole. Oh, dara khe tini, dara khe tini bai single wng chasi se han thai olo se. Oh, ang gana khe khorang kisa khwnama hai wng naisik rw se. Oh, bachai bo phaio hinwi. Leno, bargi baje. Omo agi pura mat hasi mat kahai. Twi si kwrwi, kwchar simi kisa. Ruwa chaja bai khe lang samiya. Ang le ruwa kiri kiri ya khak rwbai na. Ai, nang khe bini thang sa. Tinta jaga nai le na ta bana de. Eng tisa boto bwthang mano. Ega wandor walungo bwthang mano, watwi bo tongo enga. Tabuk kunu tei sap kwrwi haba se jabra achai bai kha. Chwng amtwi no uncommon jaga mang phaio. Hai, ang khe dura jaka. Oi. Ama. Tongthogo bolongo haimani haiphano kosto ta. Oro simno start. Mikumo, mikum chok. Iko chwng muya phaimani aswk mankha, bisingo ang video chagwi manliya, naidi bwswk kolom kha, ani mwkhang kolom twi chakliya, o ma. Yang kuwai chama ma, khe bwswk kwchak khe phul haimani se, suarok khamai kha, bolong rok tei ang sisa haidi hinkhe norokno ang tei phunukgano bolongni, bahai location rok naithok da na tamo tongthok da thanda jaga. Yang ongkhor malai khusi dolok. Tama de, tu de. Kalaya, ai yak point tongo. Tu de, te rakhi dor hore. Chwng agi cricket khela, cricket khela rok thwngjak bwla, abo catch yajak manta. Ha da phla. Ma kolomjak bai suk. Hai hingke sakoro koro tong huma khe phaliya. Ma gwnang se haino kabui ma hai se na muya. Ha kwtwi. Phari thagla se pha. Chwng tabuk oro muya phaibiya kubui lelaui basui chini basui naithok twi muya urum pai twi mani no kisa lela lai chana nai tonglaio lama kinaro khe achugui buphang tola o thanda khe achuklai lenglai sukha pura muya to je mama tongma laikha tabuk chwng mikhun chok rok khorlaina hinwi kisa plan chatai tonglaio achuklai twtwi. Hinkhe tei ah jaga o bui bo tei bo kwbangma phailaio, muya phainani bagwi phailaijak bojor bojor khe. Borok hwnkha hinkhe bazar o phalnani wngna, I think. Hinkhe borok khe chwng hai khe phaiya. Chwng le nokni bagwi chador phano se phailaima ba chini muya bag tinta pungjak kotor kotor nukma se borok wngjakya. Aswk muya kom hinwi hwno chwngno, mane chwng phalnaiya chana se hinwi hwnkha hinkhe mwnwi lai tonglaikha ta borok khe. Haidi hinkhe chwng urum chalaite chalaite norok bo o video bisingtwi chwng sajak tei tongdi. Chabai khulya. Life o omo hai rok khe hasuk rogo family kaisa rok khe phailaikha hwnkhe bwswk se tongthotok haiya da buphang rok thanda koloma jora rogo dol khai picnic khai khe muya rok phailaimani ale belai no aram nangjago tongthokjago norok le bahai bo nangjak saimanya. Mikhum chok kholnai bagwi thangwi tonglaio. Nok to nugwi mankha na, muri rok chabai kha, khe rest khaikha. Datin thalanai. Dara song ja thang tong tong khai datin no thang sini sing. Nini tao mikhum chok kholbai khe. Batin no chok da mano maya bwsai maya bo. Chogwi mankha tong kholnai. Iko kholdi ba. Mikhum chok. Biru babo buri ya kabo. Hoi ni to, rude tude himit himit ga. Habele. Kholbai di ko gana gana no. Omo sa je da. Chakmani, rang dar suk khaika. Khainani nong support nang ko tei kisa. Oro twi mung sawa mang no. Twi wa khok bai. 900 jona, 931 jona si ko. Kisa subscribe 1K karo bai de. Oh, twi kuthu. Twi kuthu goro. Charo wo celebration khainai kaham kai. Tama kwchak, tama kosom, tama kuphur. Aro pukhi hai se, ano sa jora ta kari hinai. Oro bade wa mani twi jomogwi wng khata. Thang phuru kholnai. Do nwng phano kholoi bag subung rwdi khe. Camera sa chagwi thung mwkhwtwng mano. Nai je chwngno bisi kwbang mano na. Ante no sa sagwi kholbani no aram nang ta. Sini bachai ja mikhumu, mikhumu chok kaham khe sini jaya dui tinta jat tong la. Kaisa ko jat tongo, kaisa sajan jat tongo, tei kaisa jat. Chini local mondang obo. Oro phaikhe no bwkha thanda nai jat. Ma, mwrwi mwrwi. Nang nwng saichung thana. Thango. Norokno gari wngwi kwlangna. Ih, aro thang tongo bai de. Oro phaikhe no ani bwkha se thanda wngwi phaio, jeswk phano kolom twi yorwi mwkhang sujagwi tongthung, oro phaikhe no khaklap thandai phaio. Jotono se kuchuk jaga obo view naithok mani naidi. Chwng tamkhe last mwkhwtwng mane kholnani bagwi nai tonglaio, lephang mankhe lephang twlangnai, thalik mukhung thalik mukhung mankhe twlangnai, tei morok mankhe morok twlangsinai. Chwng tabuk aham nai tola thalainai, ekdom tola bo tola, taro sono go gairing o bono rest khai tongni hinwi rwkha. Nobar bangmani tongthotok. O hasingni nobar bo motom mani. Bwkha se nangkha hwn thanda wngthang. Thangra na tola mikhun, thalik mikhun bai lephang, hwnkhe tei morong rok mankhe morong rok twlangnai, batima mankhe batima twlangnai ta. No nai tongdi, nai tongo i thalik mikhun. Ani uphla tabuk tannai ta. Omo biring da hwnkhe omo tam se omo. जोर लगा के। ऐ, गिर गया। Phunukla? Tol mikhun thiring. Mikhun thiring da bo? Okay. Finally, chwng kaisa man pai phunukna. Dao khe duite. Jada chacha jat, guys. Oro sabai de kisa. Mo chacha jat iko kosok. Buphango pero hi. Buphango girama perjak. Bwsang khe uphrano. Chajanai chajanai. Hamjak sukoi hi. Kwbangma perjak. Oh. Ma, kolom mar sukole. Hawa thanda. Tini le tobo tongthoka lengkha. Tabuk nogo thangwi tongo chwng, dolo naidi bwrwkhe ma thangkha ang. Morong ani sago berawi ma 50 kg se hilik gana. Yakung sabai mani, sabai mani. Swk saka, tai dino bachai manliya ang edit khai tei tini bai khe 2 din kha video vlog khaimani editing complete khaibaiya, watimang watimang hwnkhe ba editing mai pai ang tokha ta, hwnkhe phaidi ang nokno nogo thangwi phunuk sinai. O dini sairing simi je watwi wamani pura lagatar hopung watwi wakha, tini bo watwi no wai tongo, tamo watwi khe thak drop bwsang editing khai simo, khe do no nor bahai no hai teisa malai phinai, tata bye bye.